បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទទួសនាដល់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពពីជាង 20 ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទផ្អែកទៅលើបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលមក 3 ហ្នឹងគឺថារួមគ្នាបាទក្រុមហ៊ុន EBC មានទាំងអស់បាទហើយបងប្អូនគួរតែចាប់អារម្មណ៍ចំណុចហ្នឹង ពីព្រោះយើងពិបាករកណាស់នៅក្នុងការដែលមានក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណុចទាំង 3 ពីព្រោះចំណុចទាំង 3សំខាន់អត់អាចខ្វះមួយណាបានទេណាបើខ្វះមួយមានន័យថាការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពហ្នឹងមិនជាបានជោគជ័យទេណាដូច្នេះត្រូវតែមានបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងហ្នឹងឲ្យគ្រប់គ្រាន់ទៀតហើយផលិតផលហ្នឹងឲ្យគ្រប់គ្រាន់ទៀតក្រុមហ៊ុន EBC មានទាំងកំភ្លេបាទមានទាំងកំភ្លេបើសិនបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃកន្លងមកដែលមិនដោះស្រាយមិនចេញនោះគឺតាក់ទងមកកាន់បាទផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រតាក់ទងទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធគឺមាន 012 98 11 25 015 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 បាទលេខប្រព័ន្ធទាំង 3 ហ្នឹងគឺថាមាន Telegram បាទបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកប្រសិនបើត្រូវការដោះស្រាយសុខភាពណាមួយបាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន EBC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទចំណេះដឹងហ្នឹងយើងធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បើសិនបងប្អូនត្រូវការចេះដឹងផ្នែកសុខភាពបាទគឺអាចអញ្ជើញចូលមើល YouTube YouTube វាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណាហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទអាចអញ្ជើញចូលមើលទៅគឺឃើញហើយបាទហើយ Facebook នោះយើងមាន 2 មាន 1 ប៉ាងលីហឺអក្សរឡាតាំងមួយទៀតគឺប៉ាងយឿនអក្សរខ្មែរណាអាចទំនាក់ទំនងតាម Messenger របស់ Facebook ក៏បាន ហើយ page នោះមាន 3 page នោះមាន EBC ពន្លឺសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ដែរ ແລະ page មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហឺអសរឡាតាំងហើយ page មួយទៀតប៉ៃលើ EBC ណាអញ្ចឹងអាចទំនាក់ទំនងមកតាម page ក៏បានហើយទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធណាបាទអញ្ចឹងគឺមានមកកំភ្លេហ្នឹងហើយបងប្អូនមកកំភ្លេហ្នឹងបាទទំនាក់ទំនងមកតាមទូរស័ព្ទក៏បាន page ក៏បាន Facebook ក៏បាន Messenger របស់ Facebook ក៏បានបាទហើយថ្ងៃនេះនឹងចូលប្រធានបទនៅលើកពីជំងឺមួយប៉ុន្តែមុននឹងចូលក៏ រំលឹកណាស់ទៅដល់បងប្អូនប្អូនឲ្យបានជ្រួតជ្រាបបាទគឺគំនិតគួរពិចារណាថ្នាំព្យាបាលជំងឺផ្លូវចិត្តដ៏ស័ក្តិសិទ្ធគឺការយល់ដឹងអំពីជីវិតជាពិសេសរៀនផ្នែកពុទ្ធសាសនាបាទមនុស្សយើងវាមានជំងឺផ្លូវចិត្តហើយនឹងជំងឺផ្លូវកាយបាទជំងឺពីរហ្នឹងគឺមនុស្សយើងគេចមិនផុតទេម្នាក់ៗហ្នឹងតែងតែមាន ហើយអាចជំងឺផ្លូវចិត្តនេះគឺថាប្របាក់រត់ថ្នាំហ្នឹងមិនងាយទេណាបងប្អូនបើជំងឺផ្លូវកាយអត់បញ្ហាទេជំងឺផ្លូវកាយងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយតែបើជំងឺផ្លូវចិត្តពិបាកប៉ុន្តែបើសិនបងប្អូនពងវ៉ែទឹះដៅនៅក្នុងការសិក្សាទៅលើបើផ្នែកពុទ្ធសាសនានឹងគឺថាអាចនឹងអាចដោះស្រាយបានអញ្ចឹងហើយបានបញ្ជាក់ជូនថាថ្នាំដ៏ស័ក្តិសិទ្ធហ្នឹងគឺ ណាសិក្សាពីពុទ្ធសាសនាឲ្យបានស៊ីជម្រៅមិនសិក្សាលេងសិក្សាស្ដាប់ឲ្យស៊ីជម្រៅអានឹងបានអាចទៅរួចណាឲ្យយល់អំពីថាស្អីទៅជីវិតណែឲ្យយល់អញ្ចឹងណាបាទអានឹងអាចទៅរួចណាប៉ុន្តែខ្ញុំសង្កេតកន្លងមកអ្នកដែលឈឺផ្លូវចិត្តហ្នឹងគឺពិបាកពិបាកគាត់អត់មានចេតនានៅក្នុងការសិក្សាហើយគាត់ស្ដាប់លេខចូលកើតស្ដាប់លេខចេញកើតស្ដាប់កើតចេញលេខ បាទគាត់អែរឺអញ្ចឹងដើម្បីជៀសវាងការអែរឺហ្នឹងតោះយើងសិក្សាពីម្តាន់ឈឺបាទតោះសិក្សាពីម្តាន់ឈឺហើយតែចូលឈឺពេញទីហើយពិបាកក្នុងការព្យាបាលពីព្រោះអានឹងវាត្រូវការព្យាបាលដោយខ្លួនឯងជំងឺផ្លូវចិត្តហ្នឹងត្រូវការព្យាបាលដោយខ្លួនឯងខ្លួនផ្លូវចិត្តរបស់យើងប៉ាកែពីព្រោះយើងមិនអាចទេព្រោះសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅជួបព្រះអង្គព្រះអង្គអាចយល់ អាចកែផ្លូវចិត្តយើងបានណែតែបើសម័យឥឡូវនេះពិបាកអត់មានអ្នកណាក្រៅពីយើងជាអ្នកកែខ្លួនឯងណាពិបាកអញ្ចឹងបងប្អូនតាមបទពិសោធន៍មកផ្លូវចិត្តនេះមិនងាយព្យាបាលទេតែដល់កម្រិតហើយងាយទេ
chẳng riêng bị khmer tới bị toàn chữ tới như vậy là bị toàn chữ chắc cái đó khmer cái đó tích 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 dừng dồn về si chấm đâu nó bằng dừng đăng thảo chỉ vật bỏ mà đối về chăng ạ và cả máu cứ theo miền tục chăng ạ đó dừng dồn về tới à tục cả máu dừng ắt sự khôi chặt khôi bạc thực chặt đây nè chẳng còn là năm nhà bong bong bồn bồn tha bờ cả miền chỉ ngư pleasure chất năm đó xạ sệt nó cứ nó vô đang ở pi chỉ vật hay vô đang ở pi chỉ vật mà lo à đang to sắc xa liền sâu pi này của chị ở này chờ Phật sát na đó à đang bàn ai tàu ruồi đang thắm thắm miền là pleasure năng ấy hay bật thắm xem xem miền là cái đạo đi luôn và còn ở rồi vừa rồi ấy bà thà là mồm ở đây thì phiền bà bạn đó ở thì họ thà lấy dân thà mà bằng hà plau cài xóm á ná đang sửa chia ba lên mồm mồm toàn error thằng sống mà chơi một EBC mà bà nâng bàn đôi kia ai đó sẽ bàn bà cái nông cạn này xèo xèo tay bà thương ngôn nâng có dạp đài thương ngôn dạp đài đó bà lấy chỗ tự đo chùm ngư mùi ngay lên lực bị chùm ngư mùi chùm ngư hyperviscosity hyperviscosity chùm ngư chiêm khắp nó bong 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 lực chùm ngư đi mà xa tiết ở bong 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 bàn chế thà ấy tâu hào thai chùm ngư chiêm khắp rư có hyperviscosity rư có high blood viscosity có bàn bà. Ta ở quấy chia chùm ngư chiêm khắp chùm ngư chiêm khắp chia bộ phê chùm ngư bằng hành bị chiêm khắp mình ai hô đòi sửu cái nông sở say chiêm bàn tì cái đấy bạn ấy chiêm khắp với bà hô vì ở sườn hô đấy chìm ngư là chiêm và khắp nó á rồi bây tập bồm mới giáp các nhé bồm tập bồm chèn nó dù chìm ngư chiêm khắp chia tu chia chia chìm ngư ô bẩn lai bẩn tích mà đòn mà tích bị đón miền để dạ pê du khai cho nằm tiếp chập đang bằng hai như ruột sừng nhá đây chỉ cả bằng có ở miền cả lục bá cái nông cả bồm chiếm nâng ruột sừng nhá chỉ cho nó xem xem tiền bởi túc mình bán chìa báo quyền đừng bằng co ở căn thể ngột ngột đó sau có việc ba chỉ người chiêm khắp đừng chấn nó bong bong bột bốn vì ô phải lái tích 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 nó ấy à đi bởi túc vú ắt bàn thì nó chiêm nó căn thể khắp tàu khắp tấu nó căn thể thực tục ơi nó chấn dương thử đọt sai à xèo xèo là người hơi thôi nó cũng túc vú thật túc vú hơi miền ca lục ba cái nông cao chìa báo là nó bùm ấy trong tranh nhất chiếm đó chẳng ai đang chiếm khắp á bong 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 đó ba dương mình bảo bạn vừa lấy chìm ngữ đăng chẳng chiếm phổ phết chìm ngữ đại bằng hai bị chiếm khắp mình ai hô đòi sruol cái nông sản sai chiếm bậc khắp ấy với mình hô sruol hôm sruol đây hay ta hôm sruol group tập này đăng nè đại việc pa po lo và căn tại hô mình sruol căn tại pa po lo nè chiếm khắp đăng ai chỉ cứ nâng ô ô u ai ô tịnh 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 miền đây ta về cao là tịnh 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 nó căn khay căn chăn nắng mà nó ai chỉ cứ chiêm khắp nó bao bao bộ bộ đó ba ai ao xin nhà ba sân bị ao xin nhà máu ba này chỉ cứ nó hiện nguồn khay lại cù xoa mai đấy ba ao xin nhà máu nó ba này ta mồm mồm từ bốn bốn viên mình ao xin nhà toàn nguồn mà đào xin nhà ba chắc là chiêm khắp bao bao bộ bộ đó chiêm khắp chiêm ắt chuột cái này bà crop chiêm cả hòm để muối để muối ăn chôn mà đông mà đông mà đông chẳng tới nữa bà vì ăn nơi rìa bài cái này là o đôi chiêm rìa về cho crop chiêm cả hòm ăn cho cái này hay trơn chấm nuôn về kia nâng chạm chẳng chênh đi bùm chẳng chênh đi đấy nâng hào tha hyperviscosity bà chẳng miền chấm ngư chiêm khắp miền chấm ngư chiêm rìa à chiêm rìa đi có ăn bàn đấy à rìa quế có ăn bàn à khắp với cọt bàn đấy chẳng ngữ miền tràn mục tràn giang chấn bong bong bùn bốn đó và lấy dừng dây ứng khắp sân đó chạm về cầu chạm dây ứng rìu và cao vó cầm hạp chiêm và cao vó cầm hạp chiêm đầm bay ở đấng cái miền vị thi vó tại dừng ai mơ bàn ta mà dạ cao bùm chiêm có đấng đấy đó để bùm ở trong máu à nó có dừng đấng thay chiêm khắp đấy hãy bờ tha mình đăng thế ai chơi mà cầm hôn EBC mà cầm hôn ai chơi ai thua cả vua chún vì đất chún đã kết thạc với cả thế nên chẳng đăng chiêm khắp đăng chơi mà và hãy bờ ai đọc ra lại tranh cũng tục
Bà lấy dân mơ cái lấy mơ cao vua cầm hạp chiếm. Cầm hạp chiếm cứ chỉ cao vua. Phiếp khắp nâng phiếp sạch. Nó cái mơ đó. Phiếp khắp bằng ná sạch bằng ná. Bà chẳng ca cầm hạp chiếm cứ chỉ cao vua. Phiếp khắp nâng phiếp sạch. Này chiếm mà bỏ mà nụ mà nẹ mà nẹ. Viết chỉ cao vua đòi tỏa tàu lớn sử mặt phiếp chiếm. Để trâu hô cho lòng cắt sạch sạch chiếm. Bà nâng miền vị thi sạch kê khăn ông ca vua. Bà bắt đầu xa mai ở lớn đi miền chạy tiệt bà miền mà xin tôi nè được cái nô lục hiểm chẳng. À nâng có cái ai mơ đăng đại. Bà dương ở trạm bạch vò hay tiệt đi bà dương bị muốn thở vò. Bà mà xin ở lớn nó có cái thở vò thở ấy chẳng đấy. Nà chẳng bà dương trong đăng chiếm khẳng khắp dương ai tàu clinic tớ vò mơ. Rồi có miền ô bà co chẳng vò mơ tích tớ bà nịch mơ tích tớ. Bà hay ô bà co vì à xài lơ bà phết ô bà co. Bà xin là ô bà co tốt ní. À nâng cứ lõ cầm hạt chiêm thòm bà đá môi chạy bà môi chạy bà buồn. Tại bà ô bà co thống. Bà à nâng cứ bày chạy prám tấu prám chạy prám bà nâng stong đà vía. Bà bày chạy prám tấu prám chạy prám nâng stong đà. Tại bà lươi vì nâng. À nâng chô khắp bà. Bà chô khắp bà lươi vì nâng đó. Là CP. Đó bày chạy prám CP tấu prám chạy prám CP. À nâng mà xin thông. Đó mà xin tốt ní kì ọt. Cái vua đôi mình dân tôi trong bà đau thì vô chiêm một vua mơ. Đấy. Đấy cái đằng liềm. Bà chẳng nâng. Còn nói bọn bốn bàn chế điệp chẳng hết á. Bà cả vua nâng nâng xong bay tùm nơ bà lợi dân mình bà đây mình mà dân đấy mơ mà cầm play. Rốt xe nhá cầm hạp chiếm lần vua. Đấy. Bà này thà rốt xe nhá. Đấy. Chiếm khắp. Cầm hạp nâng lần vua bà này khắp ở đằng. Bà, bản thế rốt sinh nhá nó đôi bàn lực lăng chân bằng bằng bộ bộ đó. Rốt sinh nhá nó bàn về thương quân đây hơi bàn về ôi sinh nhá nó bà môn môn về nghề ôi sinh nhá đấy nâng. Bà, cầm hạp chiếm nó môn môn về ôi sinh nhá đấy. Bà, thật mà khắp, mà khoai anh bì khoai nhảy. Đó khắp khăn bằng mệnh tên à nó bàn ôi sinh nhá bà đâu. Nếu ôi sinh nhá đôi chư trúng chọc trúng. Bà chư trung chọc trung màu chiêm việc bà rút tàu can bệ đồ nữa á. Bà chư nâng cái lãnh bệ đồ nữa. Đầu sau việc khắp bê cho chân vừa rút mình lươn á. Bà đồ rút mình lươn chọc à nâng. Rút mình lươn xe hả. Vì em đó là xe và xe hả mẫu nó kèng bà đấy. Bà kèng bà đấy. Nếu việc còn là thà việc rút tàu ban. Phần tế việc bươn việc mình cục mạ xì mồm. Đầu chân việc thử ở chọc chọc ul ul nâng bệ đồ bà đá nâng. Bà bà là chọc chẳng có mình thỏa mà đà đây. Bà chôm đấy nó bong bong bồn bồn á. Lại ta chọc rụt dư tớ stia ta nà cớp à nâng vi vô bà đào. Nó tớ chỉ kèng bè đồn bà đào. Nó nâng có miền đại chẳng dương trâu bà giác đuôi. Khi mà lực là ơn chẳng thà. Bà xin khắp là môm viêm mình ôi xa nhà tí. Tớ khắp chôn thun đai hơi viên bà ôi xa nhà. Chẳng bà thun đai hơi. Sẽ nhá vì chốc nâng nơi bảy đốn, vì bà chôm kèng đai nâng. Chẳng dương cua đăng nữa, bà xin cái nông cạn lấy chạc đau nâng nâng bảy đốn. Chỉ nhật nhọp, chỉ nhồi nhối, à nâng ọt thuê phà hẹp bà nê ná, bòng bòng bồn bốn á. Ọt thuê phà hẹp bà nê, vì mình chùm lách bì giảng. Chùm lách muối cứ ai mau bì chiêm khắp nâng, để chiêm bà bà rút. Chùm lách bí, ai mau bì miên cholesterol, nâu cái nông sơ say chiêm bảy đốn nâng chẳng. Vì ai chẳng đó. Bà, ấy, chúm nói bấy đâu anh, tăng miên tăng à chiêm khắp phóng miên tăng à cà lê sở rô lưng phóng. Vì à chẳng, miên tăng pi bà đâu. À chiêm có khắp, à cà lê sở rô lưng có miên. Nè, vì à xong bà chô, nè chẳng bàn thầm mình ôi thuê bà hê càng nà miên xảy nhà chọc ấy chẳng cứ lại khắp thật ta. Mọc đọc xảy chẳng cũng tục, ta tục tơ nôm ta rôn cừu hê rôn cừu hòa lôi chả ơn. Ở lùi trả lời nói về chía về mình ấy chúng ta ở lùi trả lời ở chía đó. Chẳng nâng phát đàm phía nhà bọn bọn bàn chí điểm. Dù là chúm nói đằng. Bà mùi tiết cứ bị bạc đá bị bạc lần. Bị bạc đá bạc lần nâng bàn này thả mách bàn này thả chúng ta lần về hót. Bà lần lơ chả đá lần lơ tuôn lê chẳng ta bị chạp hót chiên kế đó. Ấy bà thả vượt thuân đó bóng xung bay tạc đá có hót đó. Bà chìa bị xách chà chà nâng bà bà hót đôi xa ta chiêm khắp nâng phóng. Hót đôi xa ta bệ đồn phóng. Hót đôi xa ta suốt phóng nâng chà chà nâng. Chẳng nâng bà chô đôi chiêm khắp hay khắp khlắng nâng bà bà vô mên tên nâng chà chà.
và đá ẩn tịnh tuổi hot và đau vậy nè phụ thoa mà đá cả nát đá bị đấu về nhọp hay là nhọp chiêm về ruột và bạ phòng đấu chân thừa tục chẳng về đánh rương to cái này chẳng ba ấy bà lăng lơ chật đá lăng ấy đang hot ba hot đỏ thằng hàm rừng đỏ cái này đi ba mỗi tiết cư sinh nhà để ỏi đấng nó à xá chiêm nhật nhọp đôi chỉ chiêm chanh thmính đôi chỉ chiêm chùm mò bà nâng có sùng quà mơ đai bà sùng quà mơ đai cả là vì miền chỉ ngư chiêm khắp nâng bà này thay dương bà chôm nâng ở lịa tiết á bà chôm nâng ở lịa nhực nhọp cả miền chỉ ngư ở lịa nâng bà mê nâng chỉ ngư ở lịa đấy nâng chỉ ngư cho ráo đó bà càng là tục dũ chỉ ngư cho ráo đó tại dương chăng dây bà rương chiêm nâng mù lại đây bàn chiêm nó chỉ mô hơi nâng chanh thông minh nâng đôi sao về lịa cả là dương miền chỉ ngư chiêm khắp đấy là lịa hồ chiêm ơi lễ hồ chia mày nè và chẳng chẳng nằm mưa tới bằng màu bột ôn đầy miền chẳng ngư chiêm khắp nữa chẳng chẳng à chẳng ngư chiêm khắp nó có nom ơi hồ chiêm à chẳng ngư chiêm riêu nó có hồ đà nằng vì miền chẳng tiệt đó bằng màu bột ôn đó và chắp hot đằng hàm clay vừa mục và nâng chia sinh nhai chắp hot đằng hàm clay vừa mục và chẳng nằm mưa tới nè để chiêm khắp nó nghe đừng hot đó bạn nghe đừng hot hay sao vườn mục và vườn mục nâng nho trung nâng hot đỏ từng hầm trong ruột vậy vua chiếm với bà rốt nó bong bong một bốn hay chiếm những đắng ấy là rốt tập cục của lại mình rốt tập cả lại nhé tập căn bể đồn tập căn suốt tập căn thơm tập căn cua bao tập cục cả lại nâng chiếm vì miền đây là nghe mình là mùi vị này tí vì rốt là hút đây cả nào vì rốt bà bạ vì em hot vì em thừa tục nè chân đứng phần nhà bong bong một bàn chơi tiếp và rốt sinh nhà mua chiếc prepnay nè mơ mình chọn ba sờ vàng prepnay đứng xe sinh nhà hơi nè xe sinh nhà đi chiêm khắp hơi bong bong một bốn á chân bờ sân dương miền chỉ ngư chiêm khắp đứng dương bờ chốn đứng rốt sinh nhà cho ra đôi chiều vul prepnay vul múc mình về hơi hơi nè sờ vàng prepnay mơ mình chọn ba bà sốt tệ chia sinh nhà là bỏ chiêm khắp bà nâng mình là phần mà tập này thì chia có chẳng đây phải chạy lại đang tịch tiệt hưng thì chia nó có chẳng đấy nó bong bong một bốn á bà chiêm khắp nó có nom ơi hưng thì chia đây mình ta rừng này mùi đi rừng này chứ rừng vì nhiên sao tạo vì nhiên rừng khu có ba lần nè cho chiêm về rõ rõ cái khu này nữa bà chân nâng rụ sinh nhá để ôi bàn đấng đó bọn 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 mưa tấp đằng ấy ta chọc trung chư trung đi cứ tha kịch sâu phọt đế bà hơi hot đi có chân đá và bạ đơ và bạ lớn hot nâng có chân đá bà hơi chiêm chùm mô chiêm trang thông minh nâng hơi nâng chập hot tầng hâm clay vươn múc bà hơi prl phânết nhớ hơi và bạ sẽ đập nó nâng có chân đá bằng hai thì chia đó rồi cho thoáng á hưng á nó hưng thì chia ấy nó có việc ai mò bị chiêm khắp đằng đây bà lấy dân châu từ đó sùng nua xua thà mua là hết ấy để nòm mà chiêm khắp chẳng dân mơ mới thà mua là hết dạng ná nòm mà chiêm khắp mua là hết nòm ở chiêm khắp bằng đá một pì cả tá đồ chia tì muối miến crop chiêm cả hóm prai pru rụp riêng mình pro cả đây bà tâu chia riêng cần điều để thua ở việc bùn đóng ắt chọp khné để chỉ hết nòm ở bị bá đầu con cá hồ và tìm mối cứ ai mình đào màu bị crop chiêm của hòm dương nắng á về prai rụp riêng thò mà đá crop chiêm của hòm về riêng mùl và riêng mùl sạch ấy về các crop chiêm của hòm các về đồ rụp riêng bảo vía và tay chỉ riêng mặc cái short đó nè tay chỉ riêng cái điều á bằng bằng một bốn và tất cả nào việc miền riêng cái điều nâng bàn này thằng việc pun đông cái này ăn chuột cái này à nâng mà phải này từ về ai mà bình chẳng đấy và ai mù là hai đành chẳng tiếc về sao ta mau bị riêng chỉ ngư thôn thôn đi đấy đôi chỉ riêng mà hà đi crop chiêm cả hòm mà chẳng ai đang riêng đành to rồi đấy rương đánh to rương thế đây còn này nhưng mình thua cả thà thì bãi tàu quen về gì còn phải vô clay chẳng thà vì ai máu pi crop chiêm cả hòm bỏ dường nó phải bùn
rụp riêng khó thoa mà đà. Nâng ai màu bì mù là hẹt nâng mùi. Hay rụ, hay rụp riêng bọc viê chả là tâu chả riêng kỳ điêu nâng. Riêng khó bọc ở đây nâng. Bà mù là hẹt tì bí đòi xa việc cân chùm nuôn. Nó xa rà thiết nó không chìm nâng chả là bê. Nó ấy ca cân chùm nuôn xa rà thiết nó không chìm nâng. Đòi xa dương miên chùm ngư. Nó chẳng về ai cân nó cọp chìm của họ mắng chả là hùa cầm rất. Rứa cọp chìm xo nó chả là bê. Rứa plạc kẹt nó chả là bê. Rứa cổ protein nó chả là bê. Và nó còn nôm ối chìm khắp này. Cái đấy. Vì bố cọp chìm của họ. Cọp chìm xo. Plạc kẹt. Còn đôi chìm protein ấy nó thoa mặt đá về thử to là dạp hiếp. Mình ôi tràn bê chứ, càng nào về lần tràn nâng, nế, cứ thà về nó mà chìm nâng khắp ơi. Nế, bọn tay phía tràn nâng, nây chìm ngư, chìm khắp ní, tràn tài rương rồi bọc cọp chìm cỏ hòm. Bà tràn tài rương rồi bọc cọp chìm cỏ hòm, nâng phía tràn, nế plạc kết, cọp chìm so, có đôi chìa protein nâng sâu chìa rương ấy. Còn tới ai, nói ai đang ai đòi dương miên chùm ngư xinh xinh thiệt, nè, chìm khắp đó á. Nè, đòi ra dương miên chùm ngư, đòi chẳng về bọc co, ôi à, bụi placate, bụi protein, bụi plasma, bụi cọp chìm so ai cần. Và còn tới chìa tu tấu, càng là chìm khắp vì trở ơn, tới tết tôn tên nâng cọp chìm của hôm trở ơn chừng kì, bởi vì phía rối, mà rồi phía rối xưng tại chất sắp bạch sắp phía rối ấy. Để bẹp bọn tên nâng cọp chiếm của hòm. Cả ơn chả ơn rư có prai rụp riêng. Né, cả ơn chả ơn rư có prai rụp riêng. Né. Bà, nâng bọn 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 xoay nhuôn chùm lọc nâng. Đấy, cả nào việc cả ơn chả ơn bếch với sát chôl khá nè. Nâng mùi, chẳng là sát chôl khá nè, bùn bọn đông tay chạc hạp. Cả nào việc prai rụp riêng nâng, có việc ai sát chôl khá nè đài. Ba, đôi chìa tàu riêng cái điều ấy chẳng về bẹ bùn cái này, co bùn cái này. Nâng tàu chìa khắp đại chẳng về ai rướng bọc cọp chìm của họ mắc chả ơn chìa rướng xình xình. Còn tế, có ai nâng cắt lắng về rướng xình xình đại chẳng nâng to là dương sắc xa mơ và to tiết. Nó vô rướng về chả ơn à. Nó chẳng bờ sân khăn ông cả nấy khắp lắng đọc sài ở chánh. Nâng tàu sắc xa. Xoay nhuôn và to thả lâu mù là hết ấy. Hay mù là hết nâng vì ọt mến ấy khéo vì chừng ngư thuần thuần ấy nâng sống phát âm phá nhà ấy chẳng á bong bong bốn bốn. Chừng ngư thuần thuần nâng mến ấy. Vì mến chôl mà hà rích khua chẳng. Vì mến chôl mà hà rích gọp chiêm cỏ hò. Mà hà rích gọp chiêm sỏ. Né. Vì mến chôl là rương thuần thuần nâng lắm ọt mến rương xa ra lì. Né. Bọn là con thà dừng dây chở ruống. Nó đài cao mình chỉ ngư chiếm khắp chiếc thoa mặt đá. Nó dân mình dễ ứng thương này chiếc thoa mặt đá. Nó trả ơn tại cọp chiếm của hôm nâng prai bố khóc bỏ cả đây. Né. Hơi nâng vì mình chùm đuôn trả ơn bê. Nó mình chùm đuôn trả ơn bê. Né. Rư cô viết sát chù khá nìa. Né. Vì trả ơn chẳng á đó. Bà trả ơn viết sát chù khá nìa chẳng chẳng. Bà này thà nâng chiếc tu tâu. Bà chiếc tu tâu trả ơn đà mau bì mù là hẹt nâng. Ấy bờ vì miền cạn này bị xe khá lạc lá nâng mau bị lũ mù là hết rương thôn thôn nâng được trong bàn lực lăng mình chẳng. Bà cọp chiêm của hôm chẳng vì sát châu khá nên chẳng bong bong bồn bồn á. Bà càng nào vì sát châu khá nếu việc bà hô ơi. Việc bùn đông á việc mà nâu đạch đòi lấy mà cọp á ná. Bà vì châu sát và châu khá nên nâng việc tới chế khắp á thôi chế bằng khắp á. Đấy. Nâng phía trả ơn nâng cứ chẳng tại mà đòn phía trả ơn. Ấy khắp hơi việc bỏ bà rụt. Nẹ khá là việc khắp thoa mà đa nâng ta lỗ hốt chăng ta. Nếu mình miền thư tục ấy thế về nâu chăng. Bạn thấy khoản là dương bạc ca tất cả là chiếm khắp chăng về mình lỗ tì. Bà chăng dây tha nẹ khá là việc nâu thành chăng khắp lỗ hốt chăng căn khai căn chăng nắm á ná. Vì ọt miền thư tục ấy thế nẹ khá là lươn là mòn. Khắp hơi khắp thiệt. Né. Càng là thông ngôn tàu lỗ hốt đó thư tục trâu xong cua. Bà nâng miền khóc nền chẳng ấy mà được dương. Hay à thuần lươn nâng à nâng mần thòm ra đây. Chả ra ơn tệ bẹp bọn nâng chùm nói thuần thổ nế. Bà ta nâng miền bánh hà vầy khá bà chùm ngư chìm khắp tục mần bán phía bá lọ chia sạch bài nô. Trong bà chạy thay bà xanh dương ọt bán phía bà lọ viế ná.
nó ở bàn chia bàn với ta được miền rưỡi cả là anh đang về say tổ lơ này ta cả cao nó việc cao không công rất thỏa mặt đá rứ có cao không công rất còn ngô về say trắng đó và được làm vậy cho nên lắc khắp du khai cho nắm toàn cười ấy toàn đâu nè nẹt lắc khắp nó lươn vô đâu mà nó lươn vô thực tục liềm và đang ở say lươn chẳng thấy bờ sân là không cạn đấy dừng ở phía ba tê nè càng là vượt khắp càng phế vì nôm ao chiêm bà rốt ta chiêm bà rốt vì tao bầm phanh ta say chiêm đang ấy vì tao thua tục đó ta say chiêm vô thoa mà đá chiêm vì mình rốt không ta say chiêm ấy ta càng là khắp vì mình thua ở cần rừng ta say chiêm đang rồi đấy anh nói mùi mùi tiết vì bà bò đó bị đủ nó vì bà bò đó bị đủ bố để bố đốn chứ nè bố ấy ta bố vì anh tư dù dú à khô cho bị đồn là chỉ nè bố đang ấy ba tất cả là việc của bạn rút ấy với thức tục bệ đồ ngay đây là càng là thức tục bệ đồ nó ngày khỏi bằng hà bệ đồ được tiện cái đấy và hãy mối tiết nó càng là việc khác với của bạn cái đồng cá chạy trái của bụi xa để chết bầm bón đừng oxy dễ nổi bán cục đoạn của thoa mặt đá chiêm nó chỉ nét đặc chun tức đặc chun oxy dễ đặc chun xa để chết bầm bón cái đấy hãy bờ sân về hồ mình bàn lõ chỉ phải xét sợ say tôi say thùng thống với nơi còn bà say tôi đôi nó cuộc bà đôi nơi tận nào tận đây đây vì là ắt ắt đó nè anh đứng với bà hồ ta hồ ca từ tua do xa để chết bầm bòn nó mình bàn cục rón mình bàn toàn sự hiệp ca đi cái đấy đời chân thua ao à câu sự ca tận on nó với trâu rồng cua về châu trâu chọc sau vậy tiếng này cuộc bà cả đời tiếng này à vẽ giờ vẽ cả đời sở say chiêm đây là ắt tôi nó về rốt ắt bàn cục rón nó chiêm khắp với bánh hà chẳng ạ đại gia cáp cục công sa để chết ông pon nó oxygen ấy nó về ắt cục ấy chẳng cả rương á đó cả rương á đôi chia rồi bùa nó gồm nghề chi á bởi vì ắt bên anh châm cao gì cả và nó chẳng cái về pà pò là chẳng cả là chiêm khắp tục vũ việc pà pò là chẳng và họ bùa mình nghề chia xả cái là mau bình chẳng nó hô chiếm tam chỉ một nó cả là dừng dù tới hô chiếm tam chỉ một tam trạng thì mình đừng phải nhà sập cọp hiệp cho đàn tiền cái đấy ba chân này dây đời lấy tha miền rừng ấy đừng cả lớn và dân tục chiếm khắp đi nguồn cồn bán chỉ bán nó cả đấy nó vô chiếm cho nó đặt chun tức oxygen xa để chuyện bón tức chạy chạy ai ta khắp chiếm vào bạ rỗ hô ai ta chiếm vào bạ hô vì bà bò cục tập này đó còn tập này nào về lươn trên kê dư trên kê ấy nè tại kích mình phát âm pi bò bà bò tê càng nó chiếm khắp toàn bị nè chẳng nâng chỉ biết chun bong bong vật bàn chỉ điểm chẳng và nâng chiếm khắp toàn bị nâng ọt xuống đi nè chỉ sẽ thử tục bể đồn thử tục lâu đằng hàm thử tục bò bòn chiếm á và ọt xuống để thâu sừng cua hay nâng bật ngon ngon sừng cua anh nói chôn tao đó là biếp chiếm bào nó là biếp chiếm bào chiếm khắp tớ thấu chiếm bào là biếp mạch và là biếp chiếm bào tì muối cứ trâu prao thân năm bệt và prao thân năm bệt đầm bây thôi mấy cầm oi chiếm việc cọ chôn cái này việc sát chôn cái này thân năm này cua prao nó bộ aspirin nó bộ aspirin nâng dừng prao bộ thân năm nâng nó aspirin tức bù năng tới đặt tức bù hơi phật và là năng sẩm áp để chui sừng cua và đỏ son đi nè và đỏ son năng dừng prai kinh phật bị ca prai để thời tập prai đại khang nè và nó chấm nước là ôm phật đi vụ bên lên tập phật ở đi để tàu chậm bắt tàu prai sẩm áp đỏ sải bảy hà chiêm khắp nè chiêm bị xe năng spirulina mà cá chiêm bị xe năng cứ miền cholesi plus ai nâng phục vụ ecstasy ai nâng tất chlorophyll ai chỉ xích nó có đạn có ban bạch có ban phần đã bùn mục nó cứ trào lầm bà nó chiếm khắp và bà ơi chuộp tên ta cứ khơi lạc tập hòa lọ lần với nhau phục vụ và lạc tập hòa lọ nó cứ thao viên miên tù rì tị đọc sài rôl bánh hà chiếm nâng vì chui plâu chiếm ở hô sruol vì chui cắt và thoi phiếp sắt này crop chiếm gỡ hôm và vì chui bạc sài chiếm ở rì thông
vì chui đầu chiêm nó cầm ôi cọ pê cầm ôi khắp pê nó cầm ôi khắp pê cầm ôi rêu pê đời sau vì miền vitamin protein rai tầng ớt nó cũng spirulina mà cả lần bà nâng prao ở chuộp nè bà nâng phổ phê khắp sral sral lầm môm ấy đã tới chi ấy ạ bánh hát đi thôi là prao chuộp luôn tầng bà ạ chào đi tại khai ta khắp đôi sai chừng ngư thuấn à nâng thật đọc sài thuần hồ tỏ tiệt nế chẳng hãy bàn bây giờ chung bong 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 thà bà sân viên lồ môm nó đọc sài à hơi cũng tục nế tục tới cái càng là thuần tới là nâng bỏ ba nế chung cá tục mình sinh ra thế bà lật đập hòa lô nâng đôi sai chừng ngư với thuần bê chứ về mến khắp thỏa mặt đá nế khắp thuần hồ đôi miền chừng ngư xinh xế à nâng bỏ ba nế chẳng bà đâm nhờ bong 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 bà sân chiêm khắp tịnh tuổi là môn mà khoai anh pi khoai anh ấy nếu cùng ao tục đó nguồn khô à nên cứ xong bà làm nhá cứ bật lên phần ổn đi prao chọp à hơi chơi mà prao hay bà ban prao à hơi cà pia là o cùng ao khạp thiệt nè bà cà pia là o che nên bà dân là ban prao hơi nè nhưng toàn chư toàn cà chiêm khắp toàn ấy nâng à nên prao hơi là o mà là o nè cà pia rụi sạch mình men là rương chiêm khắp nâng tê cà pia nó cà phê group tập này tập ở này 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 sau cuộc việc nè ba bị vua lần phát ấn tam bất cái ao dương prai hơi đã bong bong buồn buồn mình chạm bạch như thế bây giờ prai hơi mệt trâu từ đường cà phê bàn chiêm khắp đằng tới cà phê chỉ ngưng xèn xèn chỉ chơi sập một tiệt mệt cà phê tịch đi ba chân chơi tầm nhẹ tầm nong nè ba đây chuẩn bị mùi tiết hộp tức ở bàn chơi ba từ tua tiền tức nổi bàn cục rót nổi bàn chơi hay tức nó như lê chỉ muốn tức chlorophyll nè nè tức hiệu nè ngà nó lo om phật nó chiêm khắp nó trâu đúng không chẳng hãy ban bật lên phật ở nơi cái đó bằng bằng một vốn đã kiếm chiêm ba chỉ ngư chiêm khắp nó trở nè ơi tại cái đọt sợi ở chính rồi đó và chân ai chơi tầm nẹt tầm nôn mất và sân ở bằng bằng một trâu cà đọt sợi bẹ bòn đồng bằng hai chiêm khắp chơi chạy tổ mà lấy tu được sắp đằng ấy complete và sân chọn che chọn đằng chọn xoay vô vì sọc phết xong chơi chơi mà YouTube nè EBC phần lưu sọc phết bà đây complete bàn tu sửa hãy chui share to cái này phòng ở bỏ bộ bộ đất nó còn bàn che bàn đắng tiện tuồng rừng sâu cấp hiệp được phòng bà chẳng sông ở cún sông chìm riệp liề bà.